हैजामारा आरडी ब्लॉक के अंतर्गत तिशामुंकरे एडीसी गांव में पूर्व चंडपुर गांव और मताई गांव के क्षेत्र में बुबागरा के ग्रेटर तिपरालैंड मत को लेकर जागरूकता अभियान किया गया। उपस्थित थे ब्लॉक प्रेसिडेंट निर्मल देवबर्मा, YTF समेत TWF की शिवांजलि देवबर्मा समेत तिप्रा मोथा के अन्य कार्यक्रम। सिबना ब्लॉक कमिटी नि बिसिङाव खबजाक सिनि तिशामुंकरे बिसिनि जों नगो नगो बुबागरानि कग्न पिरानि थाङै दङ tabuk piri jagai tongo tero tini phaimanjak phaikya sini TWF Central Committee ni Secretary borom gonangjak Madam Sibanjali Deborma tero phaimanjak phaikya sini Simna Block Committee ni Secretary Taku Kartik Deborma tai phaimanjak phaikya sini Tisamungkuri bisini Chairman borom gonang Sar Sukumar Deborma tai phaimanjak phaikya Purvotama Karik bisini Chairman borom gonang Sar Robindra Deborma tai khoroksa sini Madam District TWF ni Vice President jek borom gonang jek Madam Ohila Deborma tai sini TWF Simna Block Committee ni Vice President jek sini Bukhuk Sobita Deborma tai tongo sini Secretary Gospel Halam borno kare or joto warriors jek rok te warriors rok belekhane sing khas ranglai jak taglani o bubagrani harmung Greater Tipraland ni sobawo sing khabai khukbai jesekepno gobangma budbai sini bubagrani bumbuno tebo kusokoti sanane bagai sing joto warriors sok khas ranglai nogo nogo kami kami joto jagano bubagrani kongno pirani nangmabai sing tabu pirima tonglai jawo ambai lukurongni naimung lukurongni sanmung tamo tabse jarate lukurongni naimung lukurongni sanmung obono kaisa sing buni yakni buni dofabai sing satokjak pitokjagai asuk 70-73 বছরমই যে sini do pharok bibinno manthai bibinno sokthani sing difrai dingjak o hao sing asa kusung kusung tongoi phaimani o hani sing tini difrai dingjak aboni yakni yognani bagai sini bubagrani bisingtei sing do pharok thamsa ngai yognani musung jangbai sing o bubagrani je ideology Greater Tipraland success khainani hei sing khabai khukbai jotono wansolai sino kogru amba je tini ni norok nobrum bubagra kami kami bubagra kok awi mungo tini haina hai norok eknong simnani bising khobjak tini haina hai borkatha amchayo khaijaka lukurongni naimung tamo lukurongni sanmung tamo belaikena hambai sini media no sing tini simna constituent sini bisingo klaja posim chanpur village committee ni bisingo tini obo haikai sini bubagrani tuifangbai bubagrani netrise जों tini para kami kami lama o जों dur to dur khlailai tongo boskan sini 2023 omo mission no जों jeskebono successful khlainani bagai obo haikhlai जों para dur to dur khlailai tongo kami dini kaibese wat non te norok tini bubagrani kok awi mung khajaka जों tini tabungno जों puila जों 2 number ward ni simi जों chengai जों 5 number ward sudu posim chanpur simia जों oboni paimani yagulo जों moddo chanpur ni bisingti bo जों khlaijaknai sani senmu ani simnu kai posim chanpur village committee ni chairman ani bumung hiramuni deborma